Nir malä kɛ nhiam kä nasin kɔn tin ba ruac mɛ ba jɛ liŋ. Ɛn lɛr banɛ ŋä jɛn gua̱a̱th mɛ, riŋ mi ci tuɔɔk rɛy wecin wi̱ni kä Gambela kä gatdan mɛ. Gatdan mɛ cɛ riɛk cɛ jɛ jek kɛ la dan ca lat kɛ jɛ. Ban tin kɔn duɔ̱ɔ̱p dan tuɔɔk riɛk mɔ kɛ jɛ ban jɛ kulɛ liŋ kɛɛl. Gua̱a̱th mɛ ca lat nɛnɛ, ca lat ni ɣöö tëëkɛ dhol Nuɛrɛ mi ca duec rɛy wec kä Gambela kɛ ɣöö cɛ ber tin nak kɛ Nuɛri cɛ kɛ ket kɛ diit, tëëkɛ diit mi cɛ ka̱m raar, ɛn diit mi cɛ ka̱m raar ca lat ni ɣöö ca jɛ lo̱k. Ɛn dhol Nuɛrɛ nɔmɔ ca kɛp kä ca wi̱cdɛ ca jɛ tiath polisni Nuɛrɛ tin te rɛy wec kä Gambela kɛ la dan ca lat kɛ jɛ. Gambela ŋot tëë rɛy rikni kiɛ wän jɛn kɛ mi wee nhiam. Ɛn buɔt cɛ jek kɛ jɛn buɔt ɛmɔni, mi nyoth ɛ gɔaa ɛn ɣöö cɛ buɔt mi di̱i̱t cɛ jek kɛ la dan ca lat kɛ jɛ kɛ social media. Yɛn ri kɔ̱kiɛn kɔn in ciɛ jek ɛn ɛmɛ bia go̱r ɛn ɣöö bia jɛ nyuak, cɛ riɛk ɛmɛ cɛ jɛ jek rɛy wecin wi̱ni, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan in ca lat kɛ jɛ. Jɛn wa tëë rɛy duel wal kɛ Gambela. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä Nuɛr Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Dɔ̱ŋ jɛn cäŋ a nhiam kä ji̱ ɛn ɣöö bia jek, der subscribe kiɛ der jɛ nyuak kɛ nasin kɔ̱kiɛn. Go̱r nɔ bi subscribe kä bia nyuak ni ri kɔ̱kiɛn. Ban lɛ ni jek kä lɛr dɔ̱diɛn bia tekɛ mal. Bye bye.